Em hat bûyîn eyre digel cemaetê û me cemaetê di herîqê şagadar kirin. Bes cade mexrebiya li beherkê hemû ya kepse. Be kepsî herîq zû negeştê eyre. Û xeteke li herîqê niye, cadeke xir kepsin. Eger tu li fer'î jî teswîr key, şara xirê kepse. Yanî seyara xelkî di seyarê xwe cadê de ragiribûn û tu bihat bûn. Herîq heta serê cûtsayê de ji bo xwe tiştê lê de heta bes rêkê bû veke. Baş e ke lêre bû agireke zor bû? Agireke zor bû. Agireke nek zoriyê li gel peqînê di agirê jî ev neft e. Xirê xwe li îzûgame day. Ev îzûgame hêdî hêdî dê bete serê dê li xwe li bermîlê dî det. Agireke zor bû, kemterxem jî nebûyne meselê hindê ku bijî herîq kemterxem bû. Bes xelkeke mecal nedaye meselê herîqê ku şûla xwe dirisî tê de bikin. Baş e, çi dibe çavê xwe dibînî ke gehiştî êre? Em kesê ke birîndar bûbû hêşta lêre bû? Em kese ke birîndar bûbû guhastiyane we. Her teqrîben Çi guhastiye we? Cemaetî cemaetî êre her yekser bi herîq herîqê herîqa seyarê vemirandî betenê ke tê olandî û yê birî Hewlêrê. Me cemaetê şorte jî tê gihandin me got ka ke yê rewanê Hewlêrê kirî. Xanewadê birîndareke ji me yê agadar kiribe ku ev şexsê birîndar yê li Hewlêrê. Teşxîs nabî, teşxîs nabî çike be meselê sûtnê û cil û berga bes îşallah dê silamet bî. Du kes bûne wanê. Du kes bûne wa bizanim yek li wane birîndar bû ewî şagirdeke bû. Çike kemter xemiyeke jî ya wan tê de bûy. Ev molîdê ew şûl pê dikin yek birûskê didetin eve nefte dê agir ber bî tê. لە کاتی دەستکاریکردنی مۆلیدەکە گڕی گرتبوو؟ تەئکید تەئکید چونکە هیچ کەسێک لێرە نەبووە کو بژێ مەسەلەی جگارە و مەسەلەی ئاگرێ وێرە دیارە ئەف ماتۆڕە کو شوول پێ بکەن ژی دەبیت هەوایەکی لێ بەردەن پاش شوولێ پێ بکەن بەس ئەوە کەمتەر خەم بووی لە وێرێ بروسکەکە هەڵدای هێدی هێدی ئاگرێ زێدە بووی حتا خول بەرمیلا دای.